Sevgili dostlar, merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. İnsanlar daha çok hangi aylarda hasta oluyor? Hangi aylarda daha çok üst solunum yolları, enfeksiyonları, gripal durumlar, boğaz ağrısı yaşıyor? Biliyor musunuz? Birçoğunuzun kış aylarında dediğini duyar gibiyim. Evet, kış aylarında kirli hava koşulları nedeniyle de daha çok bu hastalıkları yaşıyoruz. Ancak mevsim geçişlerinde insanlar daha çok bu hastalıklara maruz kalıyorlar. Daha çok hastalanıyorlar. Özellikle sonbahardan kışa geçiş aylarında, yani Eylül, Ekim gibi veya kıştan bahara, yaza doğru geçerken, örneğin Mart ayları, Nisan aylarında daha çok insanlar hasta oluyor. Daha çok salgın durumlarla karşılaşıyoruz. Bu da daha ziyade gece gündüz arasındaki sıcaklık farklarının çok olmasından kaynaklanıyor diye düşünüyorum ben. Kalın giyiyorsunuz, terliyorsunuz, hasta oluyorsunuz. İnce giyiyorsunuz, üşütüyor, hasta oluyorsunuz. Bir şekilde bu ayarı tutturamıyoruz maalesef. Evet sevgili dostlar, boğazınız mı ağrıyor? Öksürüyor musunuz? Veya gripal bir durumunuz mu var? Veya bunların hiçbirisi yok. Kendinizi yorgun ve halsiz mi hissediyorsunuz? Veya vücut direncinizi ve bağışıklık sisteminizi güçlendirmek mi istiyorsunuz? Evet, bu tarifimiz tam sizlere göre. Bugün sizlerle bitkisel, doğal antibiyotik hazırlayacağız. Özel bir kür hazırlayacağız. Evet, şimdi öncelikle malzemelerimizi diyorum. 2 adet limonumuz var. 2 küçük parça tarçınımız var. Tarçın. Bir parça zencefilimiz var. Taze zencefil. Yaklaşık 100 gram kadar. Ve balımız var. Şimdi şifa niyetine kullanabileceğiniz kürümüzün, antibiyotimizin yapımına geçelim. Evet sevgili dostlar, öncelikle limonlarımızı halka halka doğruyoruz. Ben tabi limonlarımızı öncelikle güzelce yıkadım kabuklarını. Limonlarımız hazır. Şimdi zencefillerimizi de kesiyoruz. Küp küp olacak şekilde doğruyoruz. Evet, zencefillerimiz de hazır. Şimdi bir tane orta boy kavanoz alıyorum ben. Kavanozumuzun en dibine limon attım. Sonra 2 parça, 2-3 parça zencefilden attım. Çubuk tarçınlarımız var. Çubuk tarçınlarımızı kırıp atabiliriz. Bunu malzemeleri kat kat yapıyoruz. Yine zencefillerimizden koyuyoruz. Limonlardan yine diğer tarçınımızı da koyduk. Yine limonlarımızdan, zencefillerimizden kenarlara. Evet, malzemelerimizi yerleştirdik. Hatta biraz da bastırdık. Evet, şimdi bunların üzerine doğal olduğunu düşündüğümüz bal ilave edeceğiz.
Balı malzemelerimizin üstüne kaplayacak şekilde, üstüne gelecek şekilde dolduruyoruz kavanozumuza. Yalnız koyduğumuz balın en alta geçmesine dikkat edelim. Evet, balımız yavaş yavaş iniyor aşağı doğru. Evet sevgili dostlar, balımız aşağı kadar indi. Üzerine bir miktar daha bal ilave edeceğiz. Tamamen malzemelerimizin üstünü kapayacak şekilde olması lazım. Evet sevgili dostlar, malzemelerimizin üzerine geçecek şekilde balımızı ekledik. Şimdi ağzını sıkıca kapatıyoruz. Evet sevgili dostlar, şimdi buzdolabına kaldırıyoruz. Şu anda bunun kıvamı bal kıvamında, ancak 2 gün buzdolabında kaldığı zaman bunun kıvamı daha sıvı, daha seyrek, şurup kıvamında bir hal alacak. Ondan sonra bu doğal antibiyotiğimizi kullanmaya başlayabiliriz. Bu özel antibiyotiğimizi büyükler için günde aç veya tok, sabah veya akşam fark etmiyor, günde bir yemek kaşığı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Aynı zamanda çocuklarınız için de 4 yaşından büyükse bir tatlı kaşığı günde verilmesi çok uygun olur. Özellikle okula giden, halsizlik hisseden çocuklar için çok yararlı olacağını düşünüyorum. Bu bitkisel doğal antibiyotiğimizin içerisine metal kaşık değirmemeye dikkat edelim. Mümkünse tahta kaşık kullanmaya gayret gösterelim. Bir de kullandıktan sonra kaşıkları tekrar aynı kaşıkla içerisine daldırmayalım ve sağlıklı bir şekilde tüketelim. Bu antibiyotiğimizi, doğal antibiyotiğimizi 2 ay boyunca buzdolabında saklayabiliriz. Bu antibiyotiğimizi şurup şeklinde içtikten sonra kalan taneleri dağıtmıyoruz. Bunları da çayımızın içerisine veya ıhlamur kaynatıyorsak ıhlamurumuzun içerisine, o da olmuyorsa sıcak ılık bir suyumuzun içerisine koyar tüketebiliriz. Evet sevgili dostlar, bu bitkisel doğal antibiyotiğimizi hasta olmayı beklemeden vücut direncimizi arttırması ve bağışıklık sistemimizi güçlendirmesi için sadece kışın değil, mevsim geçişlerinde de olmak üzere her zaman günde bir kaşık kullanabiliriz. Bu tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma destek için yorum bırakmayı ve abone olmayı unutmayınız lütfen. Bu sağlıklı, bitkisel, doğal antibiyotiği başka dostlarınız faydalansın diye de paylaşabilirsiniz. Çok özel ve güzel başka bir tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.